Na vakadewataki tu ga ni vei au meu mai vakaitavi ena ulutaga na iVola Tabu. Kila ni ra toso tiko ga na luveda na nodra muria tiko na ituvatuva e koto na ivola ni sere, na ivola ni taro. Vakamacalataki tiko ga ni vei au na iulutaga oqo. Cava na iulutaga? Kaya tiko na talatala veivuke, koya ga e tiko na vuli sere, na iVola Tabu. Kila ni da sa rogoca tale tiko ga na lesoni sa wili tiko vei keda. Au a mani vakarautaka tu ga mai na karua ni Timoci na kena wase e 3 tikina e 16. Au a vakavinavinaka ni sa kaya tiko na qase ni vakatawa ni sa tiko tale ga na lesoni mai na iVola Tabu Bakawa. Me vaka tale ga sa wili saka tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Eratou, na kena vosa vakavalagi beka, vata ni dravudravua na noda vosa vakaviti, recognize-taka tiko na Guinness World Records ni iVola Tabu e ivola volitaki vakalevu duadua na iVola Tabu. Dina ga ni sega ni vakilai ena maketi ni veivoli e noda vuravura, ia eratou recognize-taka na tikina ya. Ivola Tabu e ivola volitaki vakalevu duadua. Sega wale ga ni volitaki duadua, lako na kena volitaki, lako tale mada ga ko na kena e soli wale tu ga ena vuku ni gagadre e tu, karamaca na veiyasai vuravura ni gadreva me ra vakani, me ra vagunuvi ena vosa ni Kalou ka tu ena iVola Tabu. Kena ibalebale ni kaya saka tiko na vakasama ya e veidusia tiko vei keda e dua na ka dina ka titobu ka vu ni koto ena loma ni vola oqo, na iVola Tabu. Tovolea mada ga meu vakacakulea toka se cava sara mada na iVola Tabu. Dina na kena ivakadewa ga eda dau kaya tu na iVola Tabu na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou, dina ya. Ia, era kaya toka na kena dau na iVola Tabu e dua na ikovukovu volavola se collections of writings. Ka sega ni dua wale ga na tamata. Na ka e duatani kina na iVola Tabu baleta ni sega ni dua wale ga na tamata e vola. Inaki ni rauta tiko ni 40 na levu ni tamata era kacivi ka digitaki ira na Kalou, ka vakauti ira na kaukauwa ni Yalo Tabu me ra toqa ka vola na ka e vakatokai ena gauna oqo na iVola Tabu. Ka duatani kina na iVola Tabu mai na veivola tale eso, ka sega wale ga ni tautauvata na ivakarau se na iwalewale ni nodra volavola, ka duidui na ivakarau ni kena volai tale ga na iVola Tabu. Ka rairai vitu tiko beka se walu na vakatau tiko ga na ivakavakadewa eda rawa ni vakadewataka kina na ivakarau se na iwalewale ni kena volai na iVola Tabu. Mai na so era kaya ni dua na iokaoka ni vakarau ni volavola sa i koya na lawa. Ka rau okati kina na Vunau ni Soro kei na Vakarua. Era tukuna tale ga ni dua na ivakarau ni volavola sa i koya na ka sa caka oti, na itukuni ni dua na ka sa caka oti. Balea mai na ivakatekivu, Lako Yani, ka qai kauta mai na ivola ni Tiko Voli mai na Lekutu, qai taura mai na ivola ni Josua, kauta sobu mai. Tiko tale ga na ikovukovu se na iwalewale ni volavola ka vakatokai tiko oqo na parofisai. Ka okati kina o ira na parofita, tiko na parofita lelevu, e tiko tale ga na parofita lalai, ka okati tale ga i ke na ivola ni Vakatakila, baleta ni tukuni kataka tiko eso na ka, parofisaitaka tiko na veika ena qai yaco, so na ka sa yaco oti eda kila ni sa parofisaitaki mai na iVola Tabu Makawa, so na ka tale ga eda vakila ni yaco tiko na gauna oqo, era sa parofisaitaki mai na iVola Tabu Makawa, vaka kina na iVola Tabu Vou na Vakatakila, ka na qai toso tiko na gauna oqo, ena qai vakataucokotaki koya tiko ga mai ko gauna me tukuna tiko mai na dina ni ka e parofisaitaki tu ena iVola Tabu. Ka tiko tale ga na ikovukovu se na iwalewale ni vakarau ni volavola ka tukuni toka vaqo na kena itukutukuni na ivola italanoa, na ivola italanoa. Tiko tale ga na ikovukovu ni vakarau se na iwalewale volavola ka tiko na iVola Tabu Vou, ka ratou vakatokai tiko oqo na kosipeli. Ka ratou tukuni kataka na italanoa kei Jisu, nona sucu, nona tubu, nona bula, nona mate, nona tucake tale, nona lesu yani vei Tamana, ka ratou tukuna tale tu ga ni dua na siga ena lesu tale mai. Ka vaka kina na ivakarau se na iwalewale ni volavola ka koto ena ivakarau ni nona volavola ko Paula, se na e dau vakatokai tu na epistles se na letters. Oqo na ivolavolai, vaka ga na volavola eda dau cakava tu ena gauna oqo. E tiko ga na kena idola, e tiko na noda veikidavaki, e tiko na lewe ni vola, sa qai tiko na kena itinitini. Ia na ivakarau ni vola e vola toka ko Paula, kila ni a volavola tale ga ko Pita, volavola tale ga ko Joni, volavola tale ga o Juta, me baleta na iwalewale. Au kaya tiko ni sega ni dua ga na iwalewale ni volavola ena iVola Tabu, e duidui. Ka vakayagataka na Kalou na iwalewale ni volavola oqo me vakatakilai koya kina ki na tamata, me kilai koya tale ga kina na tamata na nona itavi vua na Kalou ena ruku ni matanisiga. Da vakavinavinaka ni vosa vei keda na Kalou. E vosa vei keda na Kalou. Na gauna eda kaya kina ni Vola Tabu e vosa ni Kalou, a cava sara mada na kena ibalebale vei keda? Au rogoca tiko na nona ivakamacala e dua na turaga yago loaloa ni kaya tiko vaqo o koya, na iVola Tabu e sega ni vosa ni Kalou. Qai vaka tiko qo na nona vakamacala, e vosa tale ga ni tamata. E vosa tale ga na manumanu. E nodra vosa tale ga, e vosa mada ga na tevoro. Ia na nona ivakavakadewa. Ia, ni da vakadewataka na yasana eda tovolea me vakararamataki kina na noda vakadeitaka, noda kaya ni Vola Tabu e vosa ni Kalou. Se vosa tiko kina o Setani, se vosa tiko na tevoro, se vosa na manumanu ena iVola Tabu, se vosa na tamata vakataki koya. Qo na cakacaka ni Yalo Tabu e curumi ira kina na nona tamata na Kalou, mera vola na veika e vola ko e sa tu ena iVola Tabu. E bale era vola tiko ga, era tukunikataka tiko na nona, ke mani era vola tiko na nona vosa o koya. Ia qo na cakacaka kece ga ni Yalo Tabu. Na vosa sa biuta oti na Kalou ki na nodra bula na tamata, mera vola, mera talanoataka kina e dua na ka sa caka oti. Kena ibalebale, ni ra talanoataka dua na ka, me vaka ga na noda dau talanoa. O ia tukuna o kaya ni vaqo. E vaka na kena ivakarau. A tukuna o Marika ni siga ya eratou a, ena vaka tiko ga na kena ivakarau. Kena ibalebale, na ka e volai, ni ra talanoataka e dua na ka, ena laki talanoataki tale ga na vosa e cavuta na tamata, e cavuta na manumanu, se vosa e cavuta ko Setani. Ia sa tiki kece tiko ga ni rai raraba, ni rai levu, nona vinakata na Kalou me vakatakilai koya vei keda na tamata. Ena sega ni balavu na itavi ena yakavi nikua. Koto ga na rarama ni vakasama ni lesoni ko sa wili oti ki vei keda ena mataka nikua. Na levu na ka eda rawa ni vakamacalataka, levu na ka eda rawa ni tukuna, eda rawa ni vakamacalataka na ulutaga oqo, rawa ni dua se rua na vula, tolu na vula kei na lako tu. Se sega ga ni oti rawa na iVola Tabu. Au nuitaka ni na rawa niu na vakalailaitaka ga ki vei keda me rawa ni ganita na noda lotu, vakauasivi ni ra tiko saka o ira na luveda ena vuku ni Siga Tabu, era vakaitavi saka tiko kina vei keda ena yakavi tale ni siga nikua. E bale ni da vakasamataka tiko o ira era volavola na iVola Tabu. Sega wale ga ni dua na ikovukovu tamata, sega wale ga ni ko ira na tui, sega wale ni ko ira na parofita, o ira mada ga na tawa vanua era volavola tale ga ena iVola Tabu. E bale, gaunisala e vakayagataka na Kalou ki vei ira era vakayagataki, baleta me vakatakila kina na Kalou na lomana vei keda na tamata. Iperiu wase 1, tikina e 1 ki na 2, sa ira na parofita ka vosa kina e liu na Kalou vei ira na qase ena gauna e vuqa kei na ivalavala e vuqa, ia sa i koya na Luvena sa vosa kina ki vei keda ko koya ena gauna mai muri ko oqo. E sega li ni matalia ni a vosa na Kalou, ka vakayagataka sara ga na Kalou na vosa ni tamata me vosa kina ki vua na tamata. Baleta me matata kina ki vua na tamata na ka e vinakata na Kalou me kila na tamata, ni vakayagataka na Kalou na vosa sara ga vakatamata. Ka tiko vaqo na noda lesoni nikua, na mai karua ni Timoci na kena wase e 3, tikina e 16, ni sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, me ia kina na vakatavuvuli ena ka dodonu. Kaya tale ga na ikarua ni Pita wase 1, tikina e 21, ni sa sega ni vu na parofisai ena lewa ni tamata. Sa vosa ga na tamata me vaka sa vakauti koya kina na Yalo Tabu. Kena ibalebale, e levu na ka eda veitalanoataka, e levu na ka, e levu na noda ivakamacala. E yaga meda kila na vosa ni Kalou e vosa ceguvi mai vua na Kalou. Na iVola Tabu kei na ka kece e tu kina e vosa ceguvi, e vosa ceguvi mai vua na Kalou. Kevaka e sa rawa ni ratou recognize-taka na Guinness World Record ni vola volitaki vakalevu duadua, sa kena ibalebale e tiko e dua na ka dina ka dodonu meda kila, meda kakua ni vakaweleweletaka. Sa na yaga, kevaka e sega ni draki ni noda bula na noda vakayagataka na iVola Tabu, e sa kena gauna nikua me tiki ni noda bula meda dau wilika ka vakamareqeta, maroroya na iVola Tabu me nomu ivola ni veisiga. Dina ni sa levu na ka e vakalasami keda na gauna oqo ena vuravura ni mona livaliva eda sa tu kina. Baleta me vaka ga ni da tu bula tu ga vakatamata, vaka e dau rairai vinaka na ka e dui roka kei na ka e vavala, ka vaka e sega soti ni dau matamata vinaka mai ni da wilika tiko e dua na ka vaka e mate tu ka tu vakadua. Ia na draki ni bula eda sa donumaka tiko na gauna oqo. Au nuitaka ni rawa ni da vakadeitaka dina ga ni tu vakadua, e mate tu ka vaka e rairai mate tu na ka e toqai na iVola Tabu. Ia e tu kina na bula ka rawa ni vakataucokotaka kina na nona bula e dua na tamata, kevaka e wilika ka vakayagataka vakavinaka. Ka tiko vei keda na imatai ni noda lesoni, ni sa vaka na tamata, ni sa vaka na senico na tamata kece ga, sa vaka na co. Ena dua na gauna e tubu mai ena malai ka mira yani, sa vaka kina na tamata. Tubu ga mai ena mate yani. Ia na vosa ni Kalou ena tudei. Ka tale tiko ga na tikina oqo o Pita. Ena sega ni, na vosa ni Kalou ena tudei. Ena sega ni dua na tikina e kau tani. Ena balebale ni veidusia saka tiko na vakasama oqo, kevaka ena cava koso na tamata. E via vakatakila tiko vei keda na iVola Tabu nikua, e dua na ka e sega ni cava koso, dua na ka ena sega ni oti. Sa i koya na iVola Tabu vakataki koya. Kena balebale kevaka e kaya tiko na iVola Tabu ni cava koso na tamata, na nona maroroya e lomana na vosa ni Kalou, koya oqo na ka ena kauti koya yani na ibulubulu kei na bula tale ga sa bera mai. Me vakadinadinataki kina na dina ni vosa ni Kalou, ni iVola Tabu se na vosa ni Kalou e tudei ka sega ni mudu. Vakasamataka tiko na vosa e cavuti vei Josua na gauna sa mate kina ko Mosese. Sa qai kaya vaqo na Kalou vei Josua, Josua na kena wase e 1 tikina e 8: Josua, na ivola ni vunau oqo me kakua ni yali mai na gusumu. Ena balebale e dua na ka me na dau cavuti tiko ga. Mo vakananuma, me kakua tale ga ni yali mai na nomu vakanananu. Kena balebale e dua na ka me da na dau vakananuma. Mo vakabauta mo cakava me vaka na ka kece ga sa volai kina. E rua na ka qai yalataka na Kalou vei Josua: ko na qai tamata yaco, ko na qai tamata kalougata. Kemuni saka na luvei keimami, na kalougata kei na noda gadreva me da tamata yaco, me yaco ki na vanua e vinakata Kalou me da yaco kina, e tiko ga ena nomu maroroya mo vakatusa tiko na vosa ni Kalou ena gusumu. Ka qai tovolea mo biuta tiko na nomu vakasama, na vosa ni Kalou ena nomu vakasama. Baleta oqo na vanua ni nona vutuvolo na tevoro. E vinakata na tevoro me dau qito rakapi, qito soka, qito pani, veimau ena noda vakasama. Na gauna sa tara kina o koya na noda vakasama, sa lewa na matamu, sa lewa na daligamu, sa lewa na gusumu, a lewa na ligamu, lewa na yavamu, sa qai uli iko na ka e tiko i ke. Dou raica tiko ga kevaka e dua sa leqa tiko na nona vakasama, o na raici koya ni sa na vosa minimini voli. E sa lako ga sa na lai tomika e dua na benu. A biu tu ga vavinaka na ka ya, lai taura ga lai biuta tale vaqo. E sa vaka e dusia tiko ga mai ni duatani tiko na ka e tiko i ke. Ia ni vakatawani tiko na noda vakasama ena vosa ni Kalou. E kaya tiko vaqo na iVola Tabu, Vosa Vakaibalebale wase 4 tikina e 23: Mo vakatawa vavinaka sara na yalomu ni sa taka mai kina na ivurevuremu. E sega tale ni dua na ka eda na vakatawana. Nanuma tiko na nona vunau tiko e dua na turaga, turaga lasa sara oqo. E a qase vakacegu tiko mai koro, qase vakatawa, qai turaga vosavosa totolo. Turu, qai ra qai kaya tiko vaqo o koya na, qai kaya tiko vaqo na taro vei ira na gone, nona italanoa. Ragone, kevaka e vinakati me vakasavasavataki, kevaka e vinakati me vakasavasavataki na lomada, a cava ena caka kina? Na cava ena vakayagataki? Qai kaya vaqo e dua na gone: A sasa, oi me motumoturaki. Kemuni saka na ivavakoso, na ka ena vakatawani lomada sa i koya ga na vosa ni Kalou. E tokona tale tiko ga na qase oqo o Tevita na ka e cavuta ko Josua mai na wase e 1 tikina e 8. Qai kaya tiko vaqo o Tevita ena Same wase 1, Same 1 na tikina e 1, 2. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Rogoca ya, ragone. Se tu ena nodra yasala na ivalavala ca. Se tiko na nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Tolu tiko na iwasewase ya. E, kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, sega ni muria, se tu ena nodra sala, e, se tiko, na gauna o sa mai tiko kina ya, iko sa kania, o sa gunuva na ka era dau kania, gunuva na ivalavala ca, e? Kua mada ga ni muria, kua mada ga ni mai tu ena nodra sala, baleta na gauna iko sa mai tu kina nodra sala, sa tarava sara ga mai na veiraiyaki, rorogo na daliga, kamica na ka o raica, tiko na nodra itikotiko na dauveivakalialiai. A oti sara tu ga ya. Ia na imatai ga ni wasewase. Qai kaya toka vaqo na daunisame ena tikina e 2. Ia ka sa marau tiko ena vunau i Jiova, ya na ikarua tale ni ka. Kena ibalebale ni ko sa lako tani mai na ivalavala ca, qai tovolea mo vakayagataka na vosa ni Kalou me kamikamica tiko ga vei iko na nomu tiko ga ena loma ni bai qo, kakua tale ni o na lesu tale ki na nodra sala na ivalavala ca. Baleta kevaka o nanuma mo lako tani mai na nodra sala ivalavala ca, ka sega ni ko cakava e dua na ka me baleta na vosa ni Kalou, na vakalailai ga ko na dodomo tale ki na nodra sala na ivalavala ca. E? Ia ka sa marau tiko na vunau i Jiova, ka sa vakananuma tiko na nona ivunau ena 24/7. A bau dua cakacaka levu ya. E? 24/7. Ia ke kila na Kalou ni na yaga vei keda na vosa ni Kalou, baleta ni cakacaka tale tiko ga na tevoro ena 24/7. E kaya na Kalou vei Jiova, vei Tevita, Tevita, tukuna, vakananuma tiko na nona ivunau ena siga kei na bogi. Vakacava mada o keda toka qo, sa vuravura bolebole eda sa tiko kina qo, e? E vica na aua iko vakayagataka tiko na vosa ni Kalou? Na cava iko dau vakayagataka tiko na bogi? Na cava iko cakava tiko na bogi? Na cava iko dau cakava tiko na siga? Bau dua li na gauna mo vakayagataka mo drau veitaratara, vakatara me vosa vei iko na Kalou ena vosa ni Kalou? E sa lili tu ga na taro ya. Au nuitaka ni na vukei keda, na noda vakadeitaka, na noda bula, e dua na ka me na yavutaki kina na noda ilakolako, me da yavutaka ena vosa ni Kalou. Au kaya tiko, sa vuku na tevoro, na vuna e kaya kina vaqo na iVola Tabu, na Vakatekivu wase e 3 tikina e 1, ni sa vuku na gata sa lialia na cava? Na manumanu kece ga ni, na cava sa vuku kina na gata? Sa vuku na gata, lialia manumanu, na cava e vuku kina na gata? Na cava? Sa vuku na gata, qai sa lialia na manumanu kece ga. Dua vei kemuni e sauma? Baleta ga ni sa vodo tiko o Tuse. E? Sa vodo tiko o cei? O Setani e vakayagataka tiko na gata. Ya ga na vuna e vuku kina na gata ka lialia na manumanu kece ga. Ke sa rawa vua na tevoro me valuti Ivi, dina ga ni se sega tu ni dua na ka e cakava, e sega tu ni vakila ni valavala ca, e tiko ena loma ni bai ni were ko Iteni, qai vakasamataka na ka ena rawa ni cakava vei keda na Kalou kevaka, o Setani, kevaka eda na sega ni qaqarauni. E? Au vakadewataka tiko mai Delainamasi na macawa oqo ka na vakasama oqo, na dina au vulica rawa me baleta na tevoro, e? Na tevoro, o koya ena dau vakamacalataka tiko ga mai o koya na yasana vinaka kece ni ka ca. E? Taura rawa, e? Ena vakamacalataka tiko mai o koya vei iko na yasana vinaka kece ni ka. Io. Ena sega vakadua ni kaya o koya ni ka ca ya e tiko na kena ca, o na mate kina, o na mavoa. Sega vakadua. Au kila vakacava? Kevaka da na wilika na Vakatekivu wase e 3, mai na tikina e 6. E? Tikina e 6, 5 beka kei na 6. Sa kaya tiko na Kalou na Vakatekivu wase e 2, Atama, kana mai ke, ko oqo kakua ni kania, e? Ia vosa tiko na Kalou, kakua ni kania. Na siga ko na kana kina, ko na cava? Ko na mate vakaidina. Qai curu mai na tevoro, Vakatekivu wase e 3. E? Oi, sa kabani na Kalou mo drau kakua ni kana mai na kau kece ga sa tu ena were. E vukica o koya na vosa ya. E sega ni kaya na Kalou drau kakua ni kana mai na kau kece ga sa tu ena, sega. Kaya o koya drau kua ni kania qo, drau kana i ke. Taura rawa, e? Qai kaya o Setani, sa kabani na Kalou, oi, sa kaya dina na Kalou mo drau kakua ni kana mai na kau kece ga sa tu ena were. Taroga o koya na taro ya vaka me vakuai Ivi me kakua sara ga ni dua na ka e kania. Raica. Oya na ka e dau cakava na tevoro, me da na qarauna vakavinaka, baleta ni dau vukica mai o koya na dina me lasu. E? A qai kaya vaqo o koya vei Ivi, Ivi, e lasu na Kalou. E kila tiko na Kalou ni siga drau na kana kina. E tolu na ka qai kaya o Setani. Ni ko sa kania na vunikau oqo, e tolu na ka ena yaco vei iko. Dua, ena qai cava? Io, ena qai rai na matamu. Ka vinaka se ka ca? Io, rai na matamu, vinaka. E? Cava tale? Ko na qai vaka na, ka vinaka ya, e? Ka vinaka. Cava tale kena ikatolu? Ko na qai kila na ka vinaka kei na ka vinaka kece. Vakamacalataka tiko mai o Setani na ka vinaka kece ni dua na ka ca, kaya na Kalou mo qarauna mo kakua ni cakava. Ia na Kalou sa kaya tiko vaqo, na ka dina me baleta na Kalou oqo, kakua ni tara, ko na, kakua ni lako vabogi, ko na, io, kakua ni veimurimuri, ko na, a qai vauci tu ga mai, e? Kakua ni kana tavako, ko na, io, kakua ni kana cava tale, se cava tale, qarauna. E? A donu, e? Io, sa vanuinui tiko. A qai mani raica o koya na vua ni kau ya, sa ivakamacala totoka ya. Sa raica o koya na vua ni kau ya, sa totoka sara ga vei au, meu sa kana sara ga. Sa totoka vei au na ivakamacala oqo. Raica ya. Totoka na ivakamacala. E qai sega vakacava ni vakasuka na marama oqo me kania ni sa totoka na ivakamacala ya. E? Ia ni sa kana o koya, sa qai solia vei Atama, qori na watiqu. Sa mani domoni koya vakalevu o Atama, sa mani kana tale ga o Atama. Dua na leqa sa qai yaco. Sa dina ni rau sa kana, sa rai na matadrau. E leqa ga, rau sa qai raica ni rau sa luvaiwale. E? Maroroya na vosa ni Kalou. Baleta na gauna vata iko vinakata kina mo maroroya na vosa ni Kalou, me maroroya na bula vagoneyalewa, maroroya na bula vakacauravou, ena sasaga tiko mai na tevoro. E? Sasaga tiko mai na tevoro. Maciu, meu sa tinia, Maciu na kena wase 4, Luke na kena wase 4, e toka kina na italanoa ni nona tovolea na tevoro me valuti Setani. E dua na ka sa qai cakava na tevoro, sa qai kauti Jisu cake ki na ulu ni vanua, sa qai vakaraitaka vei Jisu na veimatanitu kece ga e vuravura. Au taroga mada, e dua na ulu ni vanua tu qo e vuravura, iko na laki tu kina, rawa ni o raica na veimatanitu kece ga e vuravura? Rawa sega? Sega, e? E rawa beka ni dua na ulu ni vanua cecere duadua e vuravura, kevaka iko tu kina, o rawa ni raica na veiyasai vuravura kece ga? Na veimatanitu kece ga? O raica na vanua e curu mai kina na tevoro, e? O koya via qitora o koya na vakasama nei Jisu. Via qitora o koya na vakasama nei Jisu. Me toka ga eke o Jisu, me qai raici vuravura o koya na nona toka ga e vanua ya. Raici vuravura. E? Koya na ka e vakarerevaki kina na tevoro ni saga o koya me tara na noda vakasama. So na gauna na toka ga vanua oqori, qai vakania toka mai o koya na nomu tovolea, vakania toka mai o koya na daligamu, me rawa ni cakacakataka na nomu vakasama na ka iko rawa ni raica wavokiti vuravura, me rawa ni ko vakaio kina. E? Taura rawa tiko, e? Io. Na qarauna tiko na noda vakasama, baleta oqori na vanua e vinakata tiko na tevoro. Da vakayagataka vakavinaka na vosa ni Kalou, wilika na vosa ni Kalou, na siga kei na bogi, sa kaya tiko vei Josua, siga kei na bogi, mo dau vosa biuta tiko i gusumu, ka me tiko na nomu vakasama na siga kei na bogi. Qai mai kaya tale o Tevita, tokona tale ga o Tevita na ka e yaco vua o Josua. Kakua ni yali, e? Ena siga kei na bogi, mo dau wilika vakananuma kina. Ke sa i koya na ka e baleti keda na tamata, noda vinaka, meda vakaukauwataki kina, meda viria kina na keda bai mada ga vata kei keda, me kakua ni ra vakabasuki keda na tevoro. Ia meda vakayagataka, maroroya na vosa ni Kalou. E? Yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakalougatataki keda sara tiko na Kalou ena yakavi nikua, ena rarama ni nona vosa.